iti Dios ket Espiritu. Ket amin tayo nga agdayaw kanya na ket dayawan tayo iti Espiritu ken ti kinapudno iti Dios. Dayta tinay surat iti John chapter 4 verse 24. And ada ti akusasyon iti nagadu kan may nga grupo kan ada iti mga kasabang nga ibagada. Kuna iti John chapter 4 verse 24 nga iti Dios ket Espiritu. Ape nga daydayawan yun na Jesus. Ngahanmot nga Espiritu iso na. Technically, nakitkitaan tayo piman di sa lutsod nga di ay win niya. Kasat nung eksplikar tayo nga ni Jesus kat may sa nga Diyos ngam ni ti kunana mo ti Biblia isuna pa'y mismo tinang ibaga nga iti Diyos kat Espiritu. Ti Espiritu kat kaslat nga angin han nga makita nga maday ti presensya na. Han nga makita ti itsura ti angin but di presensya nga kuti di ay bulong ket mangipakita nga ada iti angin. Kasat nung nga ibaga tayo nga iti Dios ket Espiritu ti galad na ti itsura na ti kinasasino na nga i-consider tayo nga ni Jesus ket Dios. Kaslag kontra di ay. Ada ka di ti pagkontra na di ay. Dahil iti may isang nga napintas nga dalam tayo iti dahi nga tsimpo. Adalan tayo no kasat no iti sumbat na agpaisura iti gapusta iti lubong dagiti Muslim dagito iti may isang apan da ibarsa-barsak kada tayo nga kunada. Iti Dios yu kat iti Dios kat Espiritu nga daydayawan yu na Jesus nga isu na kat tao kalokwan na itang sursuyo. And dahita ti may isang attribute iti Dios nga iti Dios kat Espiritu. Kasat nung i-reconcile tayo, kasat nung masulbar dati dakkel nga problema kan saludsod nga ibarsak da kada tayo, kan ibarsak da kanyam no makasangom man dagiti tattao nga handa nga mamati. Iti kina Dios ni Kristo gapusta iti Dios ket Espiritu kano. Ket technically bumagsak na Jesus iti nga statement nga isu na mismo pa iti naibaga. J verse ti John chapter 4 verse 24 kat awan ti kamalina. Usto di ay. Accurate yun baga ni Kristo nga iti Diyos ket Espiritu. Nam ti kaskas daw, dahito iti may isa nga kaskas daw iti Old Testament, dahito nga Diyos nga Espiritu. Maminanumat, iti tsimpo nga nagpakita isuna. Nga awan din posible kanya na nga nagpakita isuna in a form iti may isa nga angel. Nagpakita isuna ti Old Testament in a form iti pilar, iti fire, clouds, the burning bush. Dagiti iti appearances ni Apo Dios di Old Testament. Nga for a while nga makisaulang dagiti anak na. Ngam iti main nga kinasasino na kat isuna kat Espiritu who has the power to appear in any form dagiti anak na iti Old Testament. Then dimtang di tsimpo, there is a plan nga laglagi po nyo nga before the foundation of the earth nga ada iti masapul nga matay nga mangikaro nga agbaling nga sakripisyo ti basol dagiti tao. And that plan kat inagrian ni Jesu Kristo. That plan was approved by Christ. Iso nga kunay iti Biblia kinayat na nga nagbalin nga isu iti matay sakripisyo tapno maisalakan iti tao. Nga tidakkel nga sukat na diyay. Daytoy kinadyos na nga attribute na diya kinasiyasino na nga Espiritu. Masapul nga may anak isu na maikan isu na itilasag. Nga kasapno ti mapasamak diyay nga maikan isu na tilasag. Babani ti babae dito daga. Aday ti mapili nga mangyanak kanya nga maikan isu na itilasag. Nga daytoy Dios nga eternal. Daytoy Dios nga kaduwa ni Dios Ama. Daytoy Dios nga Espiritu iti kinasasino na. Ket naikan isu na itilasag iti tao. Gapus iti plano ni Dios Ama. Nga tapno ada ti panakaisalakan iti maysa nga tao. That was written in Matthew chapter 1 verse 23.
Isu nga kunana jay tinainagan nga may sanganagan ni Jesucristo ket Emmanuel, God with us, the Jews kadua tayo. It was also written in John chapter 1 nga kunana, in the beginning, before the time began, before everything began, ket nagrugi, in the beginning was Adan the Word. And the Word was with God. Kadwa na ni Diyos Ama. And the Word was God. Kat daytoy sa unga daytoy. Kat Diyos mutlang kaslaki ni Diyos Ama nga kadwa na. Amin nga banag kat inaramid na. And awan timay sa nga banag nga hanang inaramid. Pagdano ni verse 14, sino daytoy Word nga daytoy nga ibagbaga na? Is he referring iti may sa nga tao or persona? In-identify na no sino yung Word. And the Word was made flesh. That is the incarnation. Dito yung manatay nga, naikan tilasag iti Diyos. Dito yung panakaikan iti lasag. Iti Diyos, babaan iti may sa nga babae nga nangyanak kanya na. And that was ni Mary. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we saw His glory, the glory of the only begotten of the Father, full of grace and truth. So raytoy kon kuna tayo nga yes, Espiritu isuna, but because of the plan iti salvation. Haan nga may karkari isuna kan hanga dapat kuma nga ramida na diay nem kinayat na gapus ti parabor kan asin na kada tayo. Kinayat na nga da Espiritu nga eternal nga kinadjus na. Nga it is not limited by any place. He could just be there everywhere iti lubong. Kinayat na nga malimiteran iti kinadjus na. Babaan iti panakaikan na iti maysa nga lasag nga limitado nga iti for a few moments iti tawan. Haan na nga ma-exercise nga kompleto ti kinadjus na. Tapno matumpal ti plano ti panakaisalakan. That was the statement iti Philippians chapter 2. The Philippians chapter 2 verse 5 kunanay jay, let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Anya di nga kapanunutan. Nga kayat na apostol Pablo nga madaan dagiti anak iti Dios. Who being kat nasawan even before time, being in the form, who being in the form of God. Even before, He was already God. Even before the foundation of the world, He was already in the form of God. Kat nasawan di morphe, amin nga ada kini Diyos Ama, amin nga dati may sa nga Diyos, ada kanya na. As a spirit, He is a spirit, ni God the Father, no niya tada ni God the Father as a spirit, in all the qualities ti ada kan kina panakabalin ni Diyos Ama, ada kanya na, who being in the form, morphe, exact form ni Apo Diyos, ni Diyos Ama. Although ay sunak at may sa nga Diyos, nga equal ka ni Diyos Ama, kunana jay, He taught it not robbery to be equal with God. Haan na nga inagom. Idi nagyan di tidaga, haan na nga inpalastog, iti kina Diyos na. Nga may sangan Diyos, dayawan na. Haan na ngayon patapatangsit iti bagbagi na iti sangwanan iti Diyos. Gapusta ada iti may sangan ng tenggal nga nagsamitara na. And that is the promise na kan tungtungan da kan sapatana kini Diyos Ama. Nga aramidan na iti manungatawan dito daga. Kuna na yung verse 7, hamo makita yung 6 nga hantay makita nga patapatangsit na tibagina. But made himself of no reputation. Pinili na iti may nga saan nga nababa, iti tao, pamilya nga nababa, han nga madaydayaw, hanga iti palasyo tinakayanakan na. Simple nga ordinaryo nga tao. And took upon him the form of a servant. A while ago, kunana, he was in the form of God, even before time. Now, he added another form. And the form ngayon na itibag iti kinase, sino na kasmay sa nga Diyos, kat ginababa nga klase, nga forma, iti may sa nga parswa.
the form of a servant. Kunana jay kinayat na nga naikan ka nagbalin nga kaparparihas iti tao nga iti basit nga tawon malimitaran basit nga tawon involuntaryo na nga hana nga in-exercise iti kinadyos na tapno matumpal iti sapata kan nagtungtungan da kani Dios sa mati panakaisalakan ti tao. And being found, nakita isuna, in a fashion of a man, that form of a man, in pakumbaba na iti bagina, in being obedient unto death, even the death of the cross. Nga for what purpose? Nga kinayat na, that is spiritu, nga dito, nga may kan, iti may nga purma nga nagbababa, di forma iti may nga tao, haan nga madaydayo nga tao, di pelang nababa nga saan iti tao. Kinayat na isuna nga nagkan iti lasagan. Tapno aday ti sakripisyo. Nga babaan iti lasag nga diay, isu iti mangbaklay. Nagbaling nga sakripisyo para ti parakaisalakan iti tao. Dayto iti kaskas daw iti Dios. Ti awag tayo diay kat paraw. Haan nga may karkari ngem inaramid ni Jesus. Tapno matumpal kan adda iti tsansa ti panakaisalakan iti tao. Binurak na iti basit nga tsimpo. Binurak na ti maysa nga galad nga ada iti Dios. Tapno iti tao kat masubbot manan. Nga diyay isuna kat espiritu kinayat na nga may kan iti maysa nga lasag nga limitado iti manu nga tawan tapno isu tayo bali nga perpekto nga sakripisyo kada tayo. Daytoy Dios nga espiritu nga kinayat na ka nagboluntaryo nga nagbali nga tao. Amazing grace.